Nu wa hpung sha ni yawng ngwi pyaw hkam sa shani rai u ga. Dai ni gaw KBC hta magam hkum lai wa ai, KBC magam hkum sara ni, sara usa ni hte interview lamang hpe ndai kaw na shapoi dat ga ai law. Shawng nnan sara de hkum sut lu majaw grai galaw ai law. Yang gaw, nambat langai hku na san mayu ai gaw, sara a prat labau kadun hpe tsun dan rit law. Ngai nye a prat shangai wa ai, ten kaba wa ai, prat labau hpe ngu na myit wa yu shaloi gaw, laklai ai lachyum nga ai, hpa majaw ngai gaw, Pa Jau bum, ya gaw Laizin bum nga, Pa Jau bum kaw shangai wa re ai. Yang gaw nye a kanu yan kawa gaw, anhte Wunpawng mungdan shanglawt hpung kaw medical surgeon hku na magam gun lai wa ai, ya wa jaw gaw n nga sai, Lagwi Dingying re ai, anhte nu gaw ndai Sumlut Roi Sai re ai. Yang gaw nu hte wa magam gun shara hta hkan nang ai gaw, ya na hkum anhte KBC hku na nga gaw Sama Ginwang kaw lawm ai e, Pa Jau kaw, yang gaw taidawt lamat kaw yu shaloi gaw, Reverend La Ring, taidawt lamat jaw da lam hpe mu ai, Sama Ginwang kaw na shangai wa Pa Jau bum kaw taidawt lam re ai. Yang gaw anhte nu hte wa kaw na shangai wa, anau ni marai manga re ai. Manga kaw na ngai gaw kaba dik re ai, kasha alat re ai. Yang gaw, nye kanau gaw num masha langai nga ai, Lagwi Ying Mayaw re ai, ya Dama Sharaw La Nan hte mayaw htinggaw de na America kaw nga nga ai, Maryland kaw nga nga re ai, ma ya nau ni marai kru re ai. Yang gaw, ma naw mahtang gaw Lagwi Ying Yaw nga re ai. Shi gaw ya ten Yangon kaw ndai YC kaw chyum hpaji sharin nga ai, anhte kanam seng pan re ma gaw Malaysia kaw re ai. Yang gaw, Malu gaw Bangkok kaw Lagwi, Sarama Lagwi Ying Win hte ndai Kaw Yawm sara, Kaw Yawm Lup Ying, shi gaw America kaw re ai, kanau Ying Win hte ma Ying Nam gaw Bangkok kaw re, kanau gaw Bangkok Baja hka kaw magam gun ai, hpung magam gun sarama re ai. Mala mahtang gaw, ya ten shi dinghku hte rai nna samra ni re mayu ni gaw, ya Yinjang kaw nga nga, shi gaw Yinjang na ndai ali nan jawng langai kaw rai na re shi, bawlung ni pya galaw nga, yang gaw anau ni marai manga re ai, ngai gaw kaba dik. Nye a ningrum ningtau jan gaw sara num Sabaw Hkawn Ja Awng re ai, Mai Sa Wang kaw na re ai, KBC bawng rim magam dap kaw shaning na magam gun lai wa sai ya ten gaw, Jinghpaw Wunpawng Chyum Dak Kasu Nawng Nang kaw sharin shara hku na ap nawng taw re ai. Yang gaw anhte gaw Lagwi nta ni re ai. Pa Jau kaw na htawt wa ai shaloi, nu hte wa gaw ndai mungdan, myu mungdan magam de hkring loi, Manghkring kaw, Manghkring ya sara kahtawng kaw anhte Lagwi ni gaw dai kaw law law nga, anhte kyang lup kyang ding, ngai gaw kyang ding aru arat re ai. Yang gaw Manghkring kaw ngai lapran tsang du hkra dai kaw wa nga ai, dai ngut ai hpang gaw, shata pru de bai htawt wa rai na ya gaw, shata pru kaw nga nga re, nga ye. Mai sa law, nambat lahkawng hku na san mayu gaw, sara a hpaji hkrun lam hpe mu tsun dan ya rit. Hpaji hkrun lam ngu shaloi gaw, kaji ten na, jawng lung ai ten hte ya, Karai Kasang a amu gun na matu chyum hpaji daw lahkawng hku na garan mayu ai i. Yang gaw, Pa Jau bum kaw na kaji, naw kaji e aten kaw na, anhte Manghkring sara kahtawng de htawt wa re shaloi, nye a jawng kaji aten na hpe shingran yu shaloi gaw, anhte Manghkring sara kahtawng nawku jawng na, ndai makau na, Manghkring jawng kaw tsang lahkawng masum du hkra lung wa sai. Dai kaw na shi anhte shata pru de htawt ai loi gaw, tsang 4 ram kaw na tsang 10 du hkra gaw shata pru lahta tsang jawng kaw jawng lung ai. Yang gaw dai kaw anhte ndai tsang 10 awng lam du loi yak ai hku nga, anhte ndai shata pru kaw jawng lung ai aten na, prat hpe bai myit dum yu shaloi yang gaw, tsang 10 dai kaw laning mi hte n ngawng ai hkrat ai. Yang gaw Sunday Special ngu ai ya mai de kwi kaw nga dai kaw jawng bai sa lung rai na, dai kaw na tsang 10 awng wa ai. Yang gaw tsang 10 awng wa ai shaloi, anhte tsang 10 awng wa ten gaw, lata la na matu law law n nga. Yang gaw, taksu lung na i, chyum jawng lung na i, ngu ai kanu kawa ni a myit e mung law law n nga dai ten mung, anhte English chyu shin nga yang mung sara yaw htum hkaw ai hta lai na laga n nga shi aten re. Yang gaw, anhte dai ten gaw Yangon MIT kaw na gaw bus jawng i, dai nga wa la, sa lung mayu rai ting, dai de sa lung na matu ja gumhpraw yak hkak ai daw nga ai. Yang gaw, daw tsang 10 awng wa hpang e gaw, Myitkyina dakasu shawng lung byin ai, dai gaw maths, mathematics hte ngai jawng lung ai. Jawng lung re hpang e gaw anhte kanu ni a ban na makam masham gaw hpa baw re i nga shaloi gaw, ndai ga shaka dingsa daw na i, grau na gaw, ndai ga shaka dingsa daw a mungga matsun, kasha alat gaw Karai Kasang hpe jaw ra ai, shawng ngai nsi nai si, shawng lu ai ja gumhpraw htam shi kaw na htam mi ngu ai, ndai Karai Kasang hte ading tawk sak jaw ra ai makam hte magam bungli daw gaw, nu gaw dai gaw mi moi kaw na shi rawng ai lam re ai. Rai timung, an nau ni maroi manga yang she yak ai, anhte wa gaw dai ten hpakan de lung na shi ja gumhpraw tam ai, rai timung, grai lu madi hkra n re ai. Rai gaw, Chyum jawng sa na hta ndai shinggan jawng lung let, gumhpraw tam na maga de grau n-gun jaw, dai gaw wa maga na chying gaw, anhte kamoi ni gaw, ya dai ten gaw Malaysia hkrun lam mung grai hpaw wa sai i, nta shagu kaw na Malaysia sa, Japan sa, Thai sa ngu ni nnan hpang wa sai re, 2002, 3 hkan de gaw, rai gaw, ngai hpe mung dinghku kata kaw ndai kanau ni hpe lanu lahku na bai bau bau maka na matu nga na she, Malaysia sa na matu hkyen sai, passport ni galaw rai na hkyen yang she, nu gaw, anhte kamoi ni dai hku hkyen wa kata, nu gaw dinghku nawku kyu hpyi ang ai adum sha rai. Dinghku nawku kaw she nta madu ning kyu hpyi ra lam gaw, nye kasha yin kyang gaw Karai Kasang a matu ap da sai rai majaw, Karai Kasang a amu gun sa u ga, Chyum jawng lung na matu kyu hpyi ya rit nga ngai adum sha gaw naw nga e, rai gaw, dai nu a makam ngai mung Chyum jawng grai lung mayu hkra gaw n re e, Chyum jawng lung ai hte seng na ngai gaw myit ta lam nngai, rai kaji ten na ngai, anhte wa shagun ya laika ni hpe hti yu shaloi gaw, ndai tan taman hte ambassador galaw ai dai hpe chyinmi myit lawm gaw nga maigan de sa mat wa ni na, laika ni hpaji hpung jat na, Myen mung na tan amat ni na lam, utan ni na lam ni hti rai gaw, inspire byin ai gaw, dai lani mi, mungdan langai hte langai a lapran gaw nga ai, ndai tan amat ambassador ngu, dai gaw nga ai, ndai lung na mahkrun gaw gara hku n nga. Rai gaw, Chyum jawng nu a makam masham hte maren ngu na, Chyum jawng, dai shani na Chyum jawng, Nawng Nang Chyum jawng de sa byin ai. Nawng Nang Chyum jawng lung hpang wa ai, pre-class kaw na hpang ai re, shata pru kaw lung ai. Kai hkawn hkra n re shi, Chyum jawng de lung wa timung. The first year 2004 kaw Nawng Nang Chyum jawng de du sai, jawng lung ai. Rai timung, jawng ngut ai hpang nye a myit hta gaw, lani mi Karai Kasang a magam hpe ngai gun sa wa na, ngu ai hta, dai ten gaw, magam gun ai nga ting, shi a Chyum jawng ngut ai hpang e, shi a mahkrun ni grai naw nga i. Rai gaw, jawng ngut ai hpang buga gaw magam gun na ngu ngai gaw, grai hkyen da hkra mung n nga ai, myit mung n myit ai, rai gaw, jawng ngut wa na mahka hta chyawm gaw, ngai gaw, Nawng Nang gaw jawng naw lung na SF na computer lit hkam hku yu rai she, computer ndai sharin lamang jawng ma hte seng ai amu ni galaw ai, jawng gaw Sarama Mary Hkawn Mai na computer sharin ai galaw ai rai she, Sarama langai mi gaw mai jang, jawng pen Kachin gaw computer shara hku na nang n kam sa i nga, ngai grai myit lawm ai. Buga hpung shara galaw na hpe myit n hkawn ai majaw, rai timung, anhte nu a shi a shadut jahkrat ai hte shi a makam masham kata gaw, magam gun na hku, ndai shadut ai lam nga rai gaw, anhte shata pru buga hkrat lahpung kaw na mung magam gun sa wa na hte seng na hpung kawngsi kaw na dawdan sai magam gun na re nga ai kaw na gaw, ngai mung myit mung, aw, ndai nan rai sai nye magam bungli gaw, ngu nna, ndai Chyum hpaji hpe dai hku sharin wa. Rai gaw, dai kaw na, Chyum hpaji sharin wa shaloi gaw, Chyum hpaji hpe, Chyum jawng kaw na aten hte ndai shinggan kaw mu gun ai aten kaw, laika hti byin ai, sharin hpawng sa ai, tinang na hpu shawng hpaw ba ai law, ndai kaw Chyum hpaji hpe grau na gaw bai hti la lu ai ngu na hkam sha. Rai gaw, dai kaw na 2018 ning hta gaw KBC ramma magam dawk na hkring wa yu shaloi, ndai Sara kaba Samson hte anhte ginwang kaw na mi moi na masing nga, Canada mungdan na, Providence University College and Theological Seminary nga kaw na, Sara Samson hpe Doctor, Honorary Doctor Divinity wa shagrau ai ten gaw, business meeting kaw na gaw, jawng bai sa na matu mahkrun hpaw sai, laning mi langai ngai ngu ai mahkrun ni hpaw wa yu shaloi, Sara Samson gaw, Sara yin kyang nang Canada de jawng sa na matu hkye naw nga e. Rai gaw, nye prat hta mung maigan de jawng sa na mayu ai ngu gaw, mi moi kaw na rawng ai, rai gaw, ndai ahkaw ahkang hpaw wa shaloi, Canada de jawng sa na hkawhkang lu na Canada mungdan gaw, 2008 kaw na 23 du hkra, 5 ning jawng lung ai shaloi gaw, M.Div hpe pastoral counseling hte jawng ngut ai. Rang gaw dai jawng kaw ngut wa mahka kaw she jawng kaw na graduate certificate, Certificate in Applied Counseling ngu ai degree langai hpe offer galaw ai rai timung, dai gaw online hku shakre ra ai, lu shakre na ngu shadu ai timung, Pukato machyang gaw course lahkawng gaw ngut ai rai timung, nga mai n lu shangut na, ya du hkra scholarship jaw ting n lu shangut mat sai i, rang gaw hpaji hkrun lam gaw ndai hku re ai, rang gaw, nawng nang kaw ngut na magam wa gun ai aten gaw mi na ngai, Myitkyina Daksu kaw n ngut tawn da ai ndai mathematics hpe ndai history de galai na, Mandalay Daksu kaw, Sumtsan Daksu kaw na i, distance education kaw na BA history hte jawng ngut ai, ndai gaw shinggan jawng lung wa aten ladaw hte chyum jawng lung ai, ndai re ai ngu na i. Mai sa law. Nambat 4 hku na san yu ai ga san gaw, sara na sasana magam nnan kumhpang wa ai lam hpe mung tsun dan ya rit. Sasana magam bungli nawku hpung kaw gun hpang wa chyawm gaw 2008, anhte 2008 ning gaw, ndai nawng nang Chyum Jawng a 75 ning Jubilee wa ang ai. Rang gaw, anhte gaw law malawng gaw, jawng yu poi hta ndai Jubilee shabyin shatai lamang kaw mahtang, anhte tsawmra mi shang lawm ai hku nga. Rang gaw, jawng shangut wa timung, buga de magam gun na ngu ai myit masin hpe shajin ai lam gaw nau n lu galaw. Rang gaw, jawng ngut ai Jubilee kaw n-jan mau lu re shaloi gaw, shata pru buga hpung kaw magam gun na byin wa ai. Rang gaw, magam gun hpang wa shaloi, buga kaw na gaw, ramma ni hpe woi awn na matu nga na, ramma lit hkam hte, anhte Logos Computer Center ngu hpaw sai i, dai ten, nawku hpung kaw na computer sharin ya lamang, dai lit hkam hte anhte lawk kaw lawk lahkawng lit hkam ngu na buga hpung kaw na tsam ai na, buga hpung kaw galaw ai, dai kaw na she, ginwang ramma magam dap dai le sara Seng Li, n hkum Seng Li rai ya, hpung sara Seng Li, jan mai gawng kaw na, rang gaw shi woi lakawn ai kata gaw anhte komiti hku na ginwang hte buga ni a mahkri shawn ai gaw shanglawm lai wa sai. Rang gaw 2011 ning du shaloi, ngai gaw ndai ginwang ni hkan e mu gun na ngu gaw, buga kaw magam gun ai aten kaw na ngai gaw myit da, shingran da, hpa n nga, ndai kaw magam gun, ndai kaw rai sai, ndai kaw na tsam magam bungli, ndai ngu na hpa nga lai wa. Rang gaw, myit mada sha 2011 du shaloi gaw, ginwang ramma hpawn hku na nomination ni sa tsun ai, rai timung buga hpung hpe ap ai i, sa shun yang mung, nu wa ni sa shun yang sa na, buga hpung naw galaw n galaw na ngu ai. Dai shaloi buga hpung ni kaw na gaw, nang gaw sha gun ga, nkau mi naw sa ga nga, hpang jahtum gaw, me hkoi na, ginwang de ramma hpawn hku na 2011 kaw magam gun ai, 2011 kaw magam gun ngut ai hpang, 2014 ning, kajang htam, 4 ning htam gaw rai nga. Rai timung, 2014 ning du le KBC htam wa galai aten gaw du ai. Rang gaw, ngai hku na gaw ndai KBC ngu hpe mung n shingran ga ra. Rai timung, buga kaw naw nga ahkying aten hta, dai le KBC ramma hpawn gaw sara hkan naw ra. KBC ramma magam dat da rung gaw kalang mi du ga. Dai shaloi, Mukuk de ramma sharin hpawng sa na matu, buga hpung kaw na gaw, hkawhkang jaw ai, rai timung, dai aten kaw ngai n sa byin mat wa majaw gaw, ngai mari kaw wan leng lamat manu hpe bai wa jaw ai shaloi, KBC ramma hpawn de hkrum ga, KBC ramma magam dap rung shang ga, dai sha re i, rang gaw, grai ma n shingran, rai timung, ginwang kaw naw galaw nga ahkying aten hta, ramma hpawn galaw nga ahkying aten hta, ndai KBC gaw Sara Kaba Samsun amu madu aten rai sai. Rang gaw, Sara Kaba Samsun gaw ngai hpe shaga ai hkawng sum lang nga, hpa baw shaga ai nga she, ndai logo galaw na matu, dai la ngai computer lang hte logo ni soi rang she, logo galaw na matu hkawng sum lang shaga ai, anhte ginwang ramma hpawn ni na, lamang hkan mung, dai ten amu madu gaw Sara Kaba Marip Kum Awng hte Sara Kaba Samsun ran ginwang amu madu shanhte hte gaw hku hkau lam gaw nga. Dai hku na mahkri shawn hkat ai lam nga ai. Rang gaw, Sara Kaba Samsun na rung de kalang mi du ga, dai sha re, KBC kaw mu gun wa na ngu ai gaw, nye a matu hpa shingran n nga re, myit mung n myit mada tawn da. Dai gaw she, ginwang kaw mu gun na 2013 ning gaw Australia de ramma sharin hpawng shaga i, shanhte family camp hte youth ni a gathering nga gaw anhte Australia na KBC hpung masha ni gaw shaga rai na, bai wa na ginwang kaw wa gun lani mi Sara Kaba La Myen gaw ngai hpe shaga. Yin kyang nta de naw sa wa rit nga, ngai gaw sa wa yang she, saw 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 nga na dai, shi nta shawng na gaw n woi du nga i taw, anhte shi, Sara David Brangram, ya hpung sara sai, Sara David Brangram na gawk de woi wa, na ya, naw dung yu nga i. Gai, ya, laga, nomination hpawn re ai, ngai mung dai ten shi nomination hpawn re ngu hpe matsing da ning gawk de woi jahta, hpa woi jahta hkyen ai kun nga gawk de woi jahta na, ga ya ndai, KBC ramma hpawn hpe anhte tam wa yu shaloi nang hpe mu ai. Yang gaw nang hpe ramma hpawn hku na tsam yu nga, dai ga ha tsun ai. Ngu jang shi a baw tsun mat wa i, nga loi KBC ningbaw de seng ai, mung madu de seng ai laga, KBC a dai ahkying aten na, mung masa hte, wenyi lam hte sasana de seng ai ni tsun mat wa rai na, ngai u ga, loi shaga na hpaw hkang n lu ai, shi ga ya hpaw ta. Ngu jang she, dai ni shaga ngut ai hpang, shi gaw hpa baw tsun ai i, nga she, rawt tsap na gai gai kyu hpyi la ga. Ngai kyu hpyi naw sa ra, dai majaw na kyu hpyi la ga, rai sai yaw, ramma hpawn rai sai nga na shi kyu hpyi na, ngai hkraw ai i, n hkraw ai i nga ma shi n sa ra ai. Kyu hpyi la na shi rawt mat wa. Ngai Sara David na gawk gaw grai na hkra dung na, nang ten ni mung sit ma wa, ndai gai kaba langai mi gun lang ai zawn nga hkum ni mung, ali ahti nga na dung lam taw ngai n shingran da ra. Rai nga ngai gaw ginwang ngut jang buga wa na jawng sa na ngu na shingran da nga, ning KBC ramma hpawn nga na magam hku wa. Dai ni du ga, Sara Lamyen ni hpe gaw anhte ni n dang ai baw mung n re ngu hku na mung anhte hkam la nna, Sara Lamyen ni mung, dai, ya na ramma kaji ni n dang wa na re ngu mung n hkam la da sam ai, rai yang gaw, galaw na i, n galaw na i nga hpe n tsun ai sha, e, nang hpe tsam sai gai, kyu hpyi la ga yaw nga na shi kyu hpyi sa mat wa rai na, Sara David na gawk gaw ngai manit 20 ram ngai hkrai dung mau rai na, ginwang de bai wa rai nga, dai la mung madu ni hte ndai lam bai na hte, bai tsun byin re na gaw, 2014, Uru Seng Baw ginwang galaw hpung shawa zuphpawng kaw na KBC ramma hpawn nga na, tsam na KBC ramma hpawn hpe, gun hpang wa ai lam rai sai, yang gaw 2014, 18 yang gaw asak mung, taw 2016 ning gaw, du wa shaloi, 17 ning gaw du shaloi, asak 30 ram rai sai, majaw gaw, mayaw htinggaw de, yang gaw KBC ramma hpawn gaw, ndai shabrang rai ra ai, ngu ai gaw, ngai gaw, ndai rip gawp, ndai hte dinghku di ai sarai majaw, htam mi, 2014 na 18 du hkra, KBC ramma hpawn hku na, htam mi gun lai wa sai re ai, ndai gaw ngai na hpung mu gun wa kaw na, ndai hte re ai ngu na i. Masa law, na na lu sai i. Yang gaw, ndai kalang gaw i, KBC gaw sara magam gun wa ai, ndai magam lit ni hte sara ndai magam gumten hta na, sara mahkum madu ni hpe mu naw tsun dan ya rit. KBC ngu ai rung hte bai, shingran wa yu shaloi, nye a prat kaw, 2008 kaw na, 2018 du hkra, magam gun ai gaw, buga hpung kaw masum ning rai, ginwang kaw masum ning, KBC gaw mali ning wa gun ang ai, da 2018 kaw na jawng bai sa ma yang sha, magam wa gun ai nhtoi law dik gaw, ndai KBC kaw rang sha, KBC hte kachyi kau hkau ai zawn nga, rang gaw, rai ting, kanu buga jaw shata pru buga kaw re ya, shata pru buga kaw, bai, wa na, wa gun ai shaloi, nye a magam gun ai aten ladaw ni hpe bai myit hkrup ai lam ni nga ai. Rai gaw, dai ni KBC kaw magam gun wa na matu, shangai wa ma n re ai, KBC kaw magam gun wa na matu masing jahkrat na lani mi ngai ndai rung kaw ngai magam wa gun na re ngu na, hkyen wa shingran ai ngai mung n nga ai, rai ting Karai Kasang a lata la ai hpung shawa tsam ai amu ngu ai ntsa chyawm gaw ngai hku na gaw, ningtang ai lam hpe n galaw ai, gawng kya ai, ra rawng ai lam gaw dum ai, ndai kasa gaw jahkum tsup ai taw nga hku na KBC magam kaw wa gun ai ngu na hkam la. Rau KBC kaw magam gun wa ai shaloi, ngai nan mung KBC a lam hpe gra lagra re ai, KBC a structure, KBC a jasat ai rapdaw, EC hte seng ai, rung hkrang hte seng ai lam ni, shi procedure policy ni mahkra wa du le wa hkaja la ai, tau hkrau na hkaja tawn da na, ya ngai KBC wa du hkrak rau, hkrak rau ga ngu na gaw, n hkyen da, rang gaw wa du hte ngai wa hkaja rai le ngai nnan wa na ai, mahkrum madup sharin la lam hpa baw re yang KBC gaw makam hkring htawng shachyaw ai re ngu ai, ndai ga si re. Rau ndai hpe n chye na. Dai kaw na, ndai buga hte mahkri shawn sa wa shaloi, makam hkri dun ngu ai ndai ga si ni hpe, ndai ga si lahkawng gaw, anhte KBC gaw mu gun na matu gaw, grai ahkyak ai magam gun ladaw aten na ga si ni re ngu jang, dai lahkawng gaw grin run nna, bai anhte jasat ai, sasana magam jasat ai gaw hkum dingnu ngu na jasat ai bai rai re. Rai gaw, ndai ni hpe shawng wa hkaja nga, KBC a akri gaw hpabaw kaw rai, 1910 ning, 1910 ning ninghtan hpung hpaw wa kaw na, dai ni hkying ten gaw KBC grin nga gaw, gara hten kaw a hta mahta na anhte grin nga ai, ngu ai i. Rai gaw, laga uhpung uhpawng ni hte KBC gaw hpabaw shai a ta, ngu ai, ndai ni hpe sawn shachyaw wa yu shaloi gaw, ndai ga si ni gaw ngai hpe KBC hpe asan sha mu shangun ai, KBC kaw tsap ai kaw shangang shangun ai, ndai gaw nye a magam gun ai mahkrum madup ni re ai i. Ndai gaw makam hkri dun hte makam hkring htawng gaw hkum dingdum sasana ngu ai ndai hku sa wa gaw, rapdaw jasat ai lam ni bai nga sai i. KBC gaw rung re, jahasa gaw zuphpawng re ai. Dai gaw rung hku na anhte galaw ai amu ni nga zawn, ndai KBC ngu ai mungdan kata mungdan shinggan de seng ai amu ni hpe EC, kasa, hpung shawa zuphpawng, dai kaw na anhte komiti ni gran na ra hta hkan na anhte amu jasat ai lam ni hpe mung, ndai rapdaw jasat ai lam, polity i, shi a hkrang de seng ai policy, masing ni hpe jahkrat ai se, procedure, gara hku galaw sa wa na ngu ai, ndai ni hpe ngai wa lu sharin la ai, nye a magam gun mahkrum madup re ai. Rai gaw, mahkra hpe mung, ndai maroi langai ngai e sha nyan na, sasana amu hpe, KBC hpe sa ngu hta atsawm sha bawng ban hpaji daw na jasat ai ngu hpe, ngai hku na wa mu ai, wa sharin la ai ngu jang, aten masa ni, mabyin masa nta lakap na, dai ni na KBC a hkum dingnum sasana hkumhkrang wenyi myit masin ngu ai, ndai hkum ning jasa hta galaw lai wa lam hpe mu lu ai. Rai gaw, ngai hpe tsatsam ai gaw, ramma magam dap hpawn hku na tsatsam re shaloi gaw, ndai Chyum Jawng Naw Lung nga ahkying ten mung, ndai ramma ni hpe woi na matu leadership hte seng na, ngai hkaja wa gaw n nga rai ting, BTh ten gaw ngai gaw ndai managing yourself nga i, shawa hpe hparan na n re ai, group hpe hparan na n re ai, nye hkum ngai hparan hpreng ai, dai hte laika ka na shangut ai re i, book report kun nga sa, anhte dai hte shangut rai gaw, dai managing yourself ngu dai hta rawng ai, ginwang gaw mu gun ai ahkying aten gaw, Sara Seng Li gaw ngai hpe Yangon de kalang mi shata mi jan kun re ai, leadership training langai mi dat, training langai mi dat na dai gaw, wa du sharin la ai kaw, ningbaw ningla hte seng ai hkam la ra lam ni, jasat ai lam ni hpe, dai gaw hkaja wa, rai gaw, ramma magam dap hpawn hku na wa gun ai shaloi, komiti ni hpe ngai yu dat ai i, komiti ni gaw shawng na htam ni bang ya rai nga, ngai nan lata la ai hku n rai sa rai ting, ginwang hpawn hku na lawm lagai komiti hta kadai lawm u nga shaloi gaw, langai lahkawng hpe chyawm gaw, shalawm da. Rai timung, ndai nga mai daw hpe chyawm gaw, anhte magam bungli gara hku na galaw sa wa ngu hta hkan nna, jasat ai shaloi, ngai hku na mahkrum madu kaba wa lu la gaw, ngai nan ngai yawng hkra hparan dawdan na galaw ai ngu hta, ndai atsam nga taw sai i, human resource management re ngu hpe wa mu lu KBC gaw, rai gaw organizing galaw i masha law law hpe KBC rapdaw kaw nga taw ai ni, hpung masha ni, magam gun ni kaw na, shi shara hte shi atsam nga masha ni hpe hkyin nna, amu galaw ai, ngu ai, ndai gaw KBC gaw amu gun de na mahkrum madup rai sai. Rai gaw, hparan hpreng ai, tsatsam ai, zinlum ai, myit sharawt ai, ngu ai, ngu jang shinggyim lu ayin ni hpe gara hku jai lang na, ngu ai, ndai ni hpe mahkawng la na, ramma ni hpe myit sharawt na galaw ai, ngu ai, ndai ni re ai, rai gaw, mahkrum madup hku na nga gaw, sharin la lu lam law law nga zawn, anhte htam ten kaw galaw ai initiative i gaw hpa baw re i nga le, dai ten gaw anhte mung masa, hpyen masa hte ramma ni a lam hpe myit yu hkra, anhte gaw mi moi ram prat shanan education, ram prat shanan leadership training a masum ya galaw hpe, anhte htam ten kaw gaw shata matsat re, ram prat shanan education leadership program gaw shata matsat re hpe woi galaw wa ai i, ndai gaw, KBC ramma dap kaw na ramma ni hpe dai mi ninggam zatsaw na anhte ningbaw ningla shalat ai amu ndai hpe galaw wa ai. Rai gaw, KBC gaw hkum dingnum makam hkring htawng, makam hkri dun nga sa wa yu shaloi gaw, anhte gaw KBC ramma ni gaw hpa baw ahkyak ai, wenyi sak hkrung lam ahkyak ai, ngu na she, wenyi sak hkrung lam matsun laika buk ngu ai ndai ni hpe mung galaw lai wa ai. Dai gaw Ehpesu 4:13 kaw lawm ai Christ-like character and spiritual maturity ngu ai, Hkristu hte bung pre ai ramma ngu ai, ndai ni gaw ramma hpawn langai hku na ramma dap hte, dai ni anhte KBC ngu ai hpung masha, mungdan kata mungdan shinggan mahkra na mahkri shawn ai ginjaw a masing masa kata hte hkam la yin la ai makam hkringhtawng kata gaw, anhte laklai hku na bai galaw ai amu ni re, ndai ni gaw hkrum madu ni re, ngu na i, tsun dan ni. Mai sa law, yang gaw, sara na prat hkrun lam hta i, sara malap n lu ai mabyin ni nga yang, tsun dan ya rit. Malap n lu ngu shaloi gaw, ngai gaw ramma magam dap hpe woi re majaw gaw, ramma ni hte seng ai lam gaw, ngai na matu malap n lu lam re hku nga, rai yang gaw, gara hpe madi madun na nga ai shaloi gaw, Eid Youth Conference ra, anhte nawng nang gaw, nawng nang Chyum Jawng kaw galaw ai, matsat lang na ramma shawa 75, laga baw shanglawt ai mungdan, dai aten gaw 2011 majan byin ai, 15 gaw anhte dawdan ai lam galaw, awm tawm a matu akyu hpyi na ngu ai, jasat ai hpyen yen law wa ai, yawng gaw anhte Karai Kasang a masing kata gaw anhte amyu hte mungdan hpe gaw gap ai shanglawt ai mungdan ngu ai, ndai wenyi myit sat ni yawng kaw na shadut jahkrat ai kata gaw anhte nawng nang kaw gaw sovereign nation ngu ai, shanglawt ai mungdan hpe ngu ai hpe galaw ai, ram gaw ramma mun mi jan du ai, lamang ni hpe anhte ni mai byin ai ram chyamu sa galaw, ndai ahkying aten na anhte a KBC ramma ni a hpawng na anhte hkrang shala ai lam, anhte myit ai lam hpe htawng madun ai lam, ramma kaji pang ni hpe anhte gara de sa nga ai ngu ai hkringhtawng bai jaw ai lam, ndai hpe nye a matu gaw malap lu, mahkrum madup dai ni du hkra i, hpawng hpaw shana laru hte hpawn rai na hpang mat wa ai, bai wa ten hta anhte n ja n hpra na ramma ni hpe nawng nang Chyum Jawng pa kaw na wa manu, ngu yang mung n wa hkraw na, dai kaw naw mahkawng na, wai maw ni jahtam gaw jahtum she wa re ai shanhte ni, naw nga taw mayu ai nga i, ndai zawn re ramma shawa hte jasat ai aten na hpe ngai malap n lu ai. Ngu jang gaw, KBC kaw na gaw, KBC magam gun langai hpe, galoi mung KBC gaw jahkum tsup ai daw nga hpe ngai chyeju dum ai lam re ai. Rai yang gaw, ngai hpe 2014, 15 kaw rai sa na re, anhte KBC kaw na mare hkawng na ningtau amu madu hte ngai hpe lata na, United Kingdom i, dai de, dai study visit hku na sa ai, dai kaw na ga baw jaw gaw, Power Devolution and Constitutional Arrangement ngu ai, mungdan langai a gawda tara hpe anhte gara hku na hkyen lajang na hte, mung up ahkang aya hpe shi ginra hpe gara hku na di na ngu, ndai wa hkaja la lu, ndai hkrun lam hkawm lu ai, Oxford daksu ni sa lu ai, bawlung Wembley Stadium ni du lu ai, rai yang gaw ndai mung ni a matu, dinghkrai a matu, mi na gaw shawa de seng ai, ndai gaw dinghkrai de seng ai hku na, ndai ni a aten na malap n lu mahkrum madup ni re ai. Rai yang gaw, yak hkak ai lam ni, pyaw ai lam ni, tawt lai ai lam ni, chyawm gaw mali ning lapan gaw law law nga re ai. Rai timung, jahtum na aten wa du shaloi, Sara Samsun gaw hpung shawa zuphpawng kaw, mukci galaw ra, hpung shawa zuphpawng kaw, kai ramma ni hpang jahtum shana na, lamang la mu, nga le, anhte gaw majoi ndai mahkawn hkawn shaga, ben langai shaga la na, shakram mahkawn ni hkawn na shangut ai ngu hta, dai ni anhte hpung shawa ni hpe kaning re ai, anhte jasat ai lam ni hpe jaw dat na ngu hpe myit dai, Toward a Nation ngu anhte kamung nau ra kaba langai mi galaw ai. Rai yang gaw, dai hpe ma anhte hpung shawa ni hpe anhte gara de sa ga ngu ai hku na htawng madun lu, ndai mung nye a matu malap n lu lam re ai. Langai naw nga, dai gaw, anhte a ndai, anhte gaw KBC gaw, anhte lamu ga mungdan ngu ai ndai Myitkyina gaw rung hpaw ai i, rai yang gaw, anhte nang hte na ni gaw grau chye ring, mu myit sinli hpe galoi mung anhte dum ai. Dai majaw gaw, ndai Youth Leadership Conference hpe mu myit sinli la shu gaw galaw ai ahkying aten gaw, nye a matu ndai mu myit sinli, sinli kudawng maga de anhte Myitkyina na ramma 100 jan hpe woi sa ai. Dai kaw na anhte mu myit sinli de mi moi, anhte kaji kawoi ni na du magam ahkang aya hte lamu ga hte, anhte htingram hkat ai mung masa labau ni, ginru kasa labau ni hpe anhte dai gaw hkaja aten gaw, mu myit sinli ga ni hte anhte kanu mungdan de anhte mahkri shawn lu ai gaw ndai, ngai hku na gaw, malap n lu re dai ma. Hpa majaw anhte amyu sha ni kanu mungdan kaw nga hte anhte a mu myit sinli ga de na, amyu sha ni a mahkri shawn ai ndai hpe mung, ramma ni hpe dai ten, ndai matut mahkri shawn lu na, lu shabyin ai ngu i, ndai ma malap n lu lam re i. Shawng nnan hpang ai gaw anhte 2014 gaw ramma dap hpe hpang re shaloi, Ramma da hpe 4 ning laman hta gara hku woi na ngu hpe nambat langai gaw, anhte htaw sinna hte awng lawt gaw ramma sharin hpawng galaw le ya Australia na Macquarie University kaw na Professor Ju hte shi ning rawin tau jan anhte lahpai seng maw hte lawm nna, htaw awng lawt gaw, KBC ramma dap a 4 ning ngu ai hpe gara kaning re ai shingran, kaning re ai masing masa, kaning rai na ramma ni hpe woi jasat na ngu ai hpe masing gra na ai. Ndai masing gra na i, ndai hpe ma malap n lu ai. Dai loi na masing ni gaw anhte 4 ning laman na, KBC ramma ni hpe woi jasat sa amu. Dai majaw masing gra ai lam ni, lamu ga, anhte mahkri shawn hkat ai lam ni, i ngut jang, dinghkrai lu hkaja ai lam ni, ik Youth Conference kata gaw anhte rau sha ramma shawa hte kanawn zu ai lam ni, KBC hpung shawa ni hpe anhte ramma ni gara hku jahtu jahkat ai ngu ai kamung rau ra lu. Ndai ni gaw, laklai ai, i, malap n lu lam ni re nna. KBC gaw magam gumtaw nga ai sara ni hpe mung i, sara hku nna, hpaji jaw ai hte n-gun jaw ai ga ni hpe mung naw tsun dan ya rit. KBC gaw mu gun wa ai magam gun langai hku, ngai chyawm gaw ramma ten kaw gun wa ai ram gaw, ngai kasi yu la ai, sharin la ai, mu gun aten na sara kaba ni hpe galoi mung kasi yu la ai ram gaw, ndai KBC gaw magam gun ai ngu gaw, myi shawng taw gaw tsun ai n-gun, gyin shalat la na, i, shabyin la na du wa ai, kadai n nga i. Karai Kasang a amu galaw ai kata gaw lata la, shaga la na tsatsam ai amu re ai majaw gaw, ndai gaw grai laklai ai Karai Kasang jahkum tsup tawn da amu kaba galaw na matu, shabyin dat ai shara langai re ai i. Rai nga, dai ni KBC gaw tsatsam hkrum ai ngu ai ya na mu gun ni yawng hpe yu dat ai shaloi mung, shi, Lumania man i, ya anhte muna gyit hkrai hpawn sara naw di awng hpe mung ngai grai n-gun yu la. Majaw e ngang shi hte ngai gaw, ginwang ramma kaw mung, KBC ramma kaw mung shang lawm wa sai. Rai nga, shi shara, shi masha dai hte shi shara hte jahtuk tawn da gaw nga. Rai timung, dai gaw hpa baw bai mu lu i, Karai Kasang tsatsam tawn da ndai 4 ning gaw nang hpe tsatsam dat ai. Tsatsam dat ai hte ndai 4 ning shing n rai, 8 ning nan gaw Karai Kasang tsatsam dat ai ngu ai a ntsa e, nang hpa baw galaw na ngu ai gaw, tinang a atsam bai dat ra, tinang galaw ra amu re ngu i, 4 ning gaw, dai gaw rung sa rung wa hte shangut na ngu ai hku na gaw, n rai na re ngu i. Rai nga, ngai gaw ndai gaw ningbaw ningla, ningmu hku na yu shaloi, Karai Kasang e tsatsam da ndai shara ndai gaw, shinggyim uhpung uhpawng hku na jahkum tsup tawn da ai ahkang aya, hpan masum hku na nga langai mi gaw, dinghkrai atsam i, personal power, KBC na du wa ai masha, karing re ai wa kaw mung laklai atsam nga, nkau wa tsun shaga, nkau hpran hpren, nkau wa zinlum ai i, nkau wa kasan kalang re ni nga, dai atsam hpe ma jai lang ga i, personal power hpe mung, tinang chyoi chye dai hpe ma KBC gaw mu gun ai ten hpring hkra jai lang ga i. Ngu jang, nambat lahkawng gaw, dap hpawn, ningtau amu madu, KBC amu madu, KBC EC, KBC hpaji jaw, KBC ningbaw, ningtau ningbaw ngu na tsatsam tawn da ndai mung position ra. Rai nga, ndai position ndai gaw amu hpe galaw na matu, ahkang aya jaw tawn da ndai position power i. Ndai hte mung amu galaw ga, ngu i, grai kaba, KBC dap hpawn langai du, KBC amu madu du nga, ndai hpung shawa ni a alum ahkum re ai lam hte ningbaw ningla tai taw ai lam hpe kamhpa lam grai nga ndai position. Ndai position power ndai hte mung, i amu galaw sa ngu jang, dai ni KBC ngu ai gaw ya sen mali jan, mungdan kata, mungdan shingkang, OKC hpang wa shaloi, KBC ngu ai gaw institution ra. Institution kaw na jaw tawn da power ndai mung nga ai, KBC mu gun langai mi. Rai gaw, ngai KBC ramma hpawn naw gun nga ahkying aten hta ningtau amu madu a lahkawng, taw Sinpraw n-ga de kawan hkaw mat wa ahkying aten gaw, kaning re shara du ma ting, KBC kaw na masha du ai, KBC kaw na dai wa du ai nga hte, ndai hpung masha ni kaning nsin nhtoi nga anhte hpe kamhpa ai myit i, ndai ni gaw laga uhpung uhpawng kaw mu gun hte n bung ai. I, dai majaw gaw, dinghkrai atsam marai, tinang hpe hpawn tsam tawn da, hkawhkang hkang ya uhpung uhpawng na jaw n da ai, ndai zawn ndai n-gun htingnu hte anhte KBC amu hpe, tinang kalang lang chyawm gaw, masha gaw galaw re ai majaw gaw, masha hpe madung dat mat wa na shagrau zawn nga ting, ya anhte KBC mu gun ni gaw, ndai zawn re power ni lu tawn da kata gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai hku na mahtang i, Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng amu gaw ran Karai Kasang mung, jahkum tsup ai daw nga ai i, ngut jang, KBC hpe n-gun jaw ai ni, kamhpa ai ni nga zawn, adawt mayu ai ni, jahpyak yu ai lam ni mung, shatan ai lam mung grai nga i. Grau na anhte ten kaw na lu wa, KBC hkye hkrang la n lu jaw nga ai, she jaw law, hkye hkrang la lu n jaw. Rai timung, dai ni KBC hpe Karai Kasang shagrin da, shatsam tawn da, anhte mu gun ni gaw, ndai dinghta hpe sumsing shatai na matu, shabyin da hpung hpawng re ngu na, dai hkam la e. Dai hkam la re majaw gaw, dai ni anhte KBC kaw mu gun ai ni mahkra gaw, anhte a hpung hpawng gaw tengman tara rap lam, ngwipyaw simsa lam i, mahkra kata gaw, ndai anhte mu gun ai aten ladaw gaw, anhte amu shagu gaw, ndai dinghta hpe sumsing shatai na, anhte Karai Kasang a hkye hkrang la ai amu gaw, anhte hpung sha ni hpe woi sa ai, jasat ai ndai lam ni mung re ai ngu na i, KBC mu gun ni hpe ndai Karai Kasang shatsam tawn da ai amu kaba, ndai gaw hpa wa ai kaba ngu i, tinang gara hku jai lang na ngu ai hta hkan ai ngu na mung, gun jaw mayu yawng hpe mung grai kamhpa ai, grai hkungga ngu na tsun mayu ai. Mai sa law, yang gaw, ya na zawn, yak hkak ginhtim tek nga ai ten hta i, KBC hpung masha ni hte, ndai Wunpawng myu sha ni hpe mung sara kaw na n-gun ga hpe mung i sara tsun ya rit ngu. KBC kaw nan gaw n-gun nga, hpa hpe tsun yu i nga shaloi gaw, Hkristu hte amyu hte mungdan hpe gaw gap ai ngu ndai hpe, anhte gaw mung masa law, amyu sha masa law, ngu na ngai langai mi hku na n-gun jawm la mayu i, ndai ahkying ten gaw n-gun jawm la mayu gaw, Hkristu hte amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu gaw, ngai gaw wenyi lam re ngu na tsun mayu i, hpa majaw i nga shaloi gaw, Karai Kasang lata la ai amyu hpe Karai Kasang galoi mung lamu ga, mungdan sali wunli lamu ga jaw ya ai i, dai mungdan hpe up hkang na, mung up ahkang aya mung, anhte amyu sha ni kaw nga ra ngu i, ndai gaw, Karai masa daw mung lawm ai ngut jang, anhte amyu sha lam mung re ai i, amyu sha ni rau kahkyin gumdin nna, anhte sa ra pandung de rau sa wa, yak hkak ginhtut ai aten ladaw ni chyawm gaw, law law nga na i, rai gaw ndai kata gaw, rai gaw anhte KBC hku na, hkumhkrang wenyi myit masin ngu ndai hkum dingnum sasana kaw yu let, wenyi hte hkumhkrang a matu anhte jasat ai grai hkrak sai, rai gaw ndai myit masin hpe lanu lahku ai i, hta mung anhte shada da hpa majaw ndai hkying ten hta, hkawm sa hkawm wa ya hkak ai, ja gumhpraw hte seng ai, bungli hte seng ai, ramma ni a matu shawng lam hte seng ai, yawng myi hkyi lit li aten re majaw gaw, shada da anhte hkyen counseling i lanu lahku hkat ai, myit masin hpe lanu lahku hkat ra aten mung re ngu na ngai gaw, ngai mung counseling hte jawng bai shangut da rai gaw, ndai hpe KBC hpe loi shadut jahkrat na, anhte hpung masha shada da KBC mungdan kata shangun myit masin hpe lanu lahku hkat let, myu hte mungdan hpe anhte gaw gap sa wa ga ngu na tsun mayu ai. Ngu jang, dai ni anhte shinggyim masha ni a atsam htum hkra hte ma galaw ra lam re, ndai Hkristu hte myu hte mungdan hpe gaw gap. Rai timung, shinggyim masha a atsam gaw n-gun grau kaba ai, grau myit hkrum ai, grau na mahkri shawn lu ngu hta mahta ai. Rai gaw, anhte amyu sha ni ndai ahkying aten kaw yak hkak ginhtut ai lam amyu myu hkrum nga ai. Rai timung, maga mi maga de gaw anhte kamsham ai Karai Kasang a amu ndai hpe mung naw, n-gun la ga ngu na tsun mayu. Hpa majaw i nga gaw, shinggyim masha ni a atsam hte galaw gaw anhte kamsham let anhte kyu hpyi shaloi, ngai gaw ndai Karai Kasang a shang lawm ai lam hpe mung, ngai a la nga re ai, dai hpe mung byin na re mung kam ai, ndai divine intervention i. Hpa majaw i nga shaloi gaw, dai ni, Chyum laika yu dan shaloi mung, Yawdan hka wora hkran de woi rap ai mung Karai Kasang re i, Yawdan hka lai na n loi ai Karai Kasang re ai, Yerihko punghku hpe sharun kau mung Karai Kasang re ai, ngut jang Egutu hpyen hpung ni hpe nawng hkyen kaw shalup kau mung Karai Kasang re ai, rai gaw, anhte shinggyim atsam Karai Kasang jaw tawn da hte, naw sa ga, dai gaw Karai Kasang a shi a amu kaba hpe mung, anhte kam ga, ngu na i, magam bungli hte makam masham gaw, ndai lahkawng gaw rau sa ra ai ngu ai amyu hte mungdan ndai gaw, yak hkak ai, ginhtut ai i, mahkra mung ndai makam hte sa ga, ngu na, n-gun la mayu, n-gun jaw mayu lam re. Mai sa law, grai chyeju kaba sai i. Yang gaw, dai ni na san htai ai lamang hta i, hpang jahtum hku na, sara kaw na me i, jahkum tsup ya mayu ai lam ni nga yang mung, naw tsun ya ai re ngu. KBC mu gun, usa, i, usa langai mi hku na, dai ni na ndai lamang gaw shang lawm lu majaw, grai kabu ai, ang gaw tinang hkum tinang bai aru yu na ngut jang, dai ni KBC mung gun ni woi awn nga kata gaw, anhte hpung masha ni, ginwang buga ni gara hku sa na ngu ai hpe mung, shingran bai pra pra mu la lu ai, ya na mung gun nga ai ni yawng hpe Karai Kasang atsam jaw ya nga ai, ndai lamang hpe woi awn ai Sara Naw Di Awng hte ya komiti ni yawng hpe mung chyeju dum ai i. Rai nga, dai ni KBC hpe shagrin tawn da gaw Karai Kasang re ngu mayu, masha ngu hta Karai Kasang a masha ni i, Karai Kasang a masha ya KBC wa magam wa gun ai ni, rai timung KBC hpe shagrin nga jaw Karai Kasang re ai. Dai ni KBC mung gun ni hpe mung Karai Kasang atsam jaw ya, shi atsam da majaw shi atsam jaw ya ai, ndai mung nga ai i. Rai nga, dai ni anhte KBC hpung masha shagu gaw KBC hta manoi ai, ndai makam hkringhtawng shachyaw ai, dai sha n-ga, dai ni anhte KBC gaw, htawm hpang prat a asak janmau ngu hta, dinghta ga kaw naw nga naw pra ahkying aten na anhte amyu hte mungdan hte seng ai lam ni, ndai gaw anhte mung madung shatai, dinghta hpe sumsing shatai ngu ai makam, ndai hta sa nga ai re majaw gaw, anhte KBC ngu ai shaloi gaw, mying i, hkrang ngu ai hta i, shi dai hkrang ni, shi a jasat ai lam ni mung ahkyak ai, KBC ngu hpe gaw Karai Kasang nan dai daw shi shagrin ai, mung gun mung shi tsam ai, anhte yawng hpe matut na ban hte ban ndai hkringhtawng shachyaw ai amu kaw sa wa na lam gaw, anhte yawng hkra myit hkrum mangrum hte sa wa ga, ngu na i, ndai hte shang lawm htai lam rai sai, i, chyeju kaba ai. Mai sa law, ga san ni hpe htai ya sara hpe mung i, nachying wa chyeju kaba sai law. Yang gaw, dai ni na interview lamang hta i, nu wa hpung sha ni mung, hpaji lu ai lam ni, n-gun lu ai lam ni hpe mu lu la na re ngu hpe mu kam ai law. Yang gaw, yawng hpe grai chyeju kaba sai law. Chyeju kaba sai.